Abataka abarikukorera omu katare aka nibagira ngu abeebembezi ba Rubirizi bakabaraganisa kwombeka akatare hamwe n'okutereeza kabuyonjo y'omwanya ogu ekitakakorwaga. Tusaba obuyambi bwa gundi obuyonjo tetulina ah'okuteeka kasasiro, tetulina tooyi, abasabazi nibaija nibakubuuza tooyi erahi nitubasindika omu bantu abatari ba tooyi nibatuteganisa mbwenu. Ninguza soda, twine ekizibu kya tooyi akasasiro netuteganisa turi aha kyambura bunyaruguru itwe aba soda turi aho nitwenda naitwe ka kapito hati batugurire ka furiji tutandike tuguze obusoda obwitu naitwe twine abaana twine ebizibu. Kurugiirira aha muhwezi wa mukuru w'abashuubuzi Jazeera Nakate hamwe na Ramura Bright, abashuubuzi nibakorera omu mbeera mbi y'oburofa ahabw'okuburwa kaabuyonjo. Nibashaba gavumenti kubakorera kaabuyonjo bakareka kwerarikirira. Amaizi ekizibu ky'amaizi gavumenti ku yatombekire akatare baagira ngu bakutwetera tanka era tanka bakagitusuubiza tukaba titukagireebaga n'egi esaaha. Twine maizi, toyireti bakagiteeka kuri hare eya paburiki. Mukatweza sente za PDM, sente ezi abakazi tuziine kyonka omwanya ni mukye. Mukatweza omwanya mukye reero abakazi bari okwo omu byaro nibenda kuza kukora, omwanya ni mukye, twine maizi. Turi nk'omu bantu kikumi kandi already nk'oku orikukareeba ni kakye kwonka nitusaba gavumenti etwongyerereho eyongyere egaziye akatare kaitu ahabw'okuba ni baingi. Itwe abarimu egi eshaaha nitukaganyirwamu munonga ahabw'okuba nimwo turikusomeseza abaana. Naitwe twenka okwereeberera. So na hariyo abandi abari omu kyaro abakwenda kwija kukoreramu kwonka kakaizura. Nibasiima David Tugume ahabw'okutereeza akatare akakuru baaba barindiireho gavumenti kutereeza gye. Ninza kusima Dick eki atukoreire, Dick ni neighbour waitu, neighbour waitu mbwenu areebe we ku abaire naaraba hanu ku yaarabire hanu yaareeba akatare kari akakyafu yaasamu yaija kukatubonereza. Tuba gavumenti obutatubonereza akatare. Bakarugiirira aha nshonga y'obusuuru. Obusuuru ku twayangire kuhoora obusuuru twagamba titukuza kuhoora obusuuru mutatukorera akatare kaitu tutakaboneize kubanga omuntu naaheereza obusuuru aine eki arikureeberaho. Akatare k'eitaaka kabaire kasiisikaire kahweireho kwonka Isaiah akatukorera ekintu ekyaremire ab'omuruka ekyaremire aba gavumenti era kikagirema ahabw'okuba tubaire turi omu mbeera mbi akatare ni kabi obwire obu baizire baizire kukatukoreramu ngu esente zikaruga omu gavumenti. Baatugira ngu twine okuhoora kandi already nituhoora ahabw'okuba nitusasura omwanya ogu turikukoreraho. Omu kugambaho na Sky TV, Tumushabe James hamwe na Daniel Bizimana nibagira ngu David Tugume n'okutereeza akatare aka nayenda ngu abantu bafune ahu baakorera akasente bafune entaasya. Gavumenti ekaba yayombekireho akatare kwonka kaiza kayetagamu repair. Ebi bya gavumenti nimubimanya akatare kabaire kashenyukire mbwenu aizire yakahunduuza kandi bariyo nibakora gye emirimo yaabo. Akatare ako nooreeba ngu abantu nibakasinga amaani kwonka itwe tushangireho akatare ako n'abantu abo. So gavumenti aho neeriiza kwemerera ekagira eti no Abantu akatare nibagira ngu bakasinga ki? Amaani. Mwata obu bakasingira amaani, itwe gavumenti nobu turakora ki nobu twimukire because abakazi bakugira ngu nibetenga ebintu bingi. Nibetenga tanka y'amaizi, nibetenga toilet ei wagamba egyo kandi toilet akatare n'aka gavumenti. So nikimanyisa ngu aho gavumenti niho eriiza ekagira eti tukahurira enshonga zaanyu nk'oku baazigamba aha, tukahurira enshonga zaanyu, mbwenu hati saaha ezi twakubatimbira toilet haihi. Gashakwa Aineshira habwa Sky Television ag'enshonga omuri Ribirizi.